Shalom, amados hermanos, estamos aquí nuevamente por la misericordia de Dios y vamos a comenzar a estudiar un lindo tema con el favor de Dios, pero vamos a orar antes de comenzar, amén. Аминь. Спасибо Тебе, Господь. Gracias, Señor, Спасибо за Слово Твое, gracias por tu palabra, за истину Твою, за Дух Твой. por tus verdades, por tu espíritu, Что мы живем, да, понимая, что мы живем в последнее время. porque entendemos que vivimos los últimos tiempos, Мы знаем, что Слово Твое неизменное. sabemos que tu palabra es inmutable, Оно никогда не менялось, nunca va a cambiar, потому что оно от начала и до конца вечное Евангелие. porque desde el principio hasta el final es un evangelio eterno. Поэтому мы просим Твоей благодати Por eso pedimos tu gracia и просим Духа Святого, чтобы Он вел это Слово. y pedimos que el Espíritu Santo guíe en esta palabra. Пусть, Господь, да, сердца, которых Ты приготовил там, да, на той стороне, Que los corazones que están dispuestos al otro lado de la pantalla будут искренне, просты, sean sinceros y sencillos чтобы это слово могло насадиться обильно para que esta palabra pueda ser sembrada en sus corazones abundantemente, во славу Божию. para la gloria de Dios. Amén. Amén. Аминь. Аминь. Я приветствую вас, братья и сестры. Les saludo, amados hermanos y hermanas. Сегодня, да, у нас тема, Hoy tenemos un Очень tema важно, que es importante. muy importante. поэтому, да, нуждаемся в особой благодати. Nosotros necesitamos de la gracia de Dios. Мы эти два воскресенья говорили очень важное слово. Estos últimos domingos hemos hablado de un tema importante. И о благодати Божией можно Ас- говорить всегда. Acerca de la gracia del Señor se puede hablar mucho y siempre, Потому что, правда, то, что, да, мы есть только исключительно по благодати. porque somos lo que somos exclusivamente por la gracia de Dios. Поэтому, да, Господь повел так, да, чтобы мы посмотрели, что Бог никогда не менялся. Y hoy vamos a ver, Dios me ha guiado a hablar de que Dios nunca ha cambiado. Вы знаете, что Евангелие, оно вечное. Saben que el Evangelio es eterno. Когда, да, Христос пришел первый раз на эту землю, Cuando Cristo vino por primera vez a esta tierra да, и основал свою церковь, y fundamentó su iglesia и ушел в свое царство, y después приготовить fue нам elevado место, al reino de los cielos para prepararnos allá lugar, прошло уже 2000 лет. ya ha pasado 2000 años. И вы знаете, менялись эпохи, Las épocas se han cambiado, менялись обстоятельства, se han cambiado las situaciones менялось время, y aún el tiempo. но Pero- не менялось Слово Божье. No ha cambiado la palabra de Dios. Пусть Господь поможет нам и благословит нас, Que el Señor nos ayude y nos bendiga, и пусть это Слово Y que esta вселяется в palabra- нас обильно, esté injertada en nuestros corazones abundantemente, потому что это Слово будет судить нас в последний день. porque esta palabra es la que nos va a juzgar en los últimos tiempos. И мы, как христиане, должны держать это Слово, Y nosotros como cristianos tenemos que aguantarnos de esta palabra чтобы наша жизнь была связана, да, тесно со Словом para que Божьим, nuestra vida esté inculcada con la palabra de Dios, чтобы она была в наших устах para que esté en nuestras bocas, и los в, наш- labios, и в нашем сердце, en nuestros corazones, corazón. И чтобы наши, да, семьи, наши дети y para que nuestras familias y nuestros niños несли это Евангелие, puedan llevar también este evangelio, продолжая нести Евангелие благодати para que Божьей. puedan seguir llevando el evangelio de la gracia de Dios. Братья мои возлюбленные, можно себе представить, Amados hermanos, podemos solamente imaginar Господь основал свою que церковь, Dios, fundamentando su iglesia, дал ему свое слово le dio su palabra, и ушел к Отцу, se fue para el cielo a su Padre, надеясь на то, что братья con la esperanza Cerca de que de los Dios. hermanos, los que son de la iglesia de Dios, Духом Святым a través del Espíritu Santo, понесут это Евангелие спасения по всему миру. van a llevar el evangelio eterno de la salvación a todo el mundo. Поэтому Господь, когда собрал, да, Por eso cuando el Señor reunió их было 120 человек, y habían 120 и Он personas сказал, что reunidas, придет Святой Дух, Él les dijo que vendría el Espíritu Santo и вы будете мне свидетелями до края y земли. ustedes me serán testigos hasta el fin de la tierra. До края земли свидетелями Слова Иисуса Que van a Христа. ser testigos fieles de la palabra de Dios. И вы можете себе представить, Y pueden solamente imaginar
что Бог que в Dios каждой эпохе менял бы свои принципы. en cada época hubiera cambiado su palabra Да, свои принципы, o sus principios свои решения, o sus decisiones, свои стандарты, sus estándares свои заповеди. o sus mandamientos. Это нереально, Eso no es невозможно. real y es imposible. Это реально невозможно даже представить, чтобы Бог менялся Es imposible aún imaginarlo de que Dios se cambie или менял бы свое слово, o свои que cambie решения. su palabra, cambie sus decisiones. Вы знаете, братья, да, ¿Saben, hermanos? да, как церковь, да, первая церковь, Como la первоапостольская primera церковь, iglesia, la iglesia de los apóstoles, как они несли Слово Божие. como ellos llevaban la palabra de Dios И да, с поколения в y lo поколение llevaban de generación a generación. это Евангелие, да, несли Y este evangelio era llevado в том первоначальном основании, en el fundamento del principio, да, для того, чтобы оно могло дойти и сегодня. para que este evangelio pueda llegar y hasta el día de И hoy. это Евангелие мы проповедуем Y es el evangelio que каждый predicamos день нашей жизни, todos los días con nuestras vidas, как есть. así tal como es, Оно не меняется. porque no ha cambiado. Если бы, можно себе представить, да, Podemos solamente imaginar Церковь Божия всегда переживала всякие трудности. que la iglesia de Cristo siempre ha tenido dificultades, Были особые гонения, страшные habían гонения. persecuciones, horribles persecuciones. Братья многие отдавали свою жизнь за Muchos Евангелие. hermanos entregaban su vida por este evangelio, Они сидели в тюрьмах, muchos estaban en las cárceles да, они, да, их притесняли, y притесняли. sí, o sea, los encarcelaban. В Евангелии написано, что Y en el evangelio está escrito все те, которых весь мир не был достоин, que el mundo no era digno de tales personas скитались по пустыням, горам, по пещерам, y ущельям se земли. escondían en desiertos, en cuevas, en muchos Но lugares, все они pero свидетельствовали todos ellos eran testigos в вере, de la fe, преданности Слову Божьему. de la fidelidad y la fidelidad a la palabra Они de готовы Dios. были отдать свои жизни за Евангелие Y ellos Божье, estaban dispuestos a dar sus vidas por el evangelio de Dios, потому что это Евангелие спасения, porque братья. es el evangelio de la salvación, hermanos. Поэтому мы, как христиане, должны понимать, Por eso nosotros como cristianos что Бог все, что сказал для нас, tenemos que saber que todo lo que el Señor dijo para Оно nosotros неизменно, no ha и cambiado оно священно. y es santo. Да? И как я сказал, да, можем мы себе представить, да, Y solamente puedo decir que podemos solamente возникли imaginar трудности, серьезные обстоятельства que жизненные, cuántas veces han sucedido situaciones bien difíciles и да, братья, допустим, просят Христа: Господь, помоги, да, y los hermanos le pedían протяни al свои Señor, руки. ayúdanos Señor, extiende tu mano. И Господь вдруг взял и, видя эти обстоятельства, Y que el Señor, трудности, mirando las circunstancias, Y сказал, las dificultades, да, конечно, я немножко расширю вам путь. hubiera dicho, bueno, yo les abro un poco el camino. Невозможно представить. No, eso no es imposible imaginarlo. И мы сегодня посмотрим эти важнейшие истины. Por eso hoy veremos verdades importantes, Никогда Церковь Божия porque nunca la iglesia de Dios, никогда не меняла Слово Божие. porque la iglesia nunca ha cambiado Оно la никогда palabra de Dios, не извращало его. nunca la ha intercambiado, o sea, poniéndole algo de más, Потому что они понимали только одно. porque ellos sabían una Ни cosa, одна черта, ни одна йота не пройдет. porque ni una jota ni una tilde va a pasar Все del исполнится mandamiento. то, что Бог сказал каждому из нас. Todo lo que el Señor dijo en su palabra se va a cumplir para cada uno. Давайте, братья, посмотрим. Vamos a ver, hermanos. Луки, 21 глава. Lucas, no, espera. Да. Lucas 21. Луки, 21 глава. Lucas 21, 33 стих. versículo 33. 33 стих. Читаем. Vamos a leer. Смотрите, братья, это очень важные слова. Miren, hermanos, porque son palabras Я importantes. знаю, что мы все знаем эти слова, Y yo sé que todos conocemos esta palabra, но эти слова для нас просто священные. pero para nosotros son palabras santas. Ни ты, ни я, Porque ni tú ni yo, да? И пусть Бог
y que el Señor положит огромный страх в наши сердца, ponga en nosotros su temor в нашей en nuestros жизни, corazones, en nuestras vidas, чтобы мы понимали только одно. para que podamos entender una cosa. Все, что сказал Господь, Todo lo que dijo el Señor должно исполнено быть se va a абсолютно и cumplir y неизменно, tiene que cumplirse inmutablemente, что бы нам это ни стоило. cueste lo que cueste, Потому что речь идет о вечности. porque estamos hablando de la Речь eternidad, идет о жизни вечной. estamos hablando de la vida eterna. Поэтому, да, когда мы читаем, Por eso, cuando leemos, апостол Павел, он говорит, El я apóstol желаю Pablo dice, разрешиться быть с Христом. yo deseo dejar esta Умереть и tierra y быть с estar Христом, con Cristo, потому что это лучше. porque es lo mejor. Но оставаться здесь Pero нужнее, quedarme aquí me es mejor por ustedes, чтобы это слово проповедано было precisamente по para всему que миру. esta palabra sea predicada por todo el mundo. Итак, читаем с вами. Vamos a leer, 33 стих. Небо и земля пройдут. versículo 33, el cielo y la tierra pasarán. Видите, братья, сам Иисус Христос своими устами El mismo говорит, Señor Jesucristo con su boca небо и земля пройдут. dijo, el cielo y la tierra Мы знаем, pasarán. что они пройдут. Nosotros sabemos que va a pasar esta tierra, Но он говорит дальше, pero él dice más adelante, пройдут. Но слово мое не пройдет. pero mis palabras no pasarán. Видите? ¿Pueden ver? Небо и земля пройдут. El cielo y la tierra pasará, todo Но va a Слово pasar, Божие pero la palabra del Señor никогда не пройдет. nunca, nunca pasará. Значит, для нас это должно быть Entonces, просто para жизненно nosotros, важно. esto tiene que ser importancia vital. Каждое слово Cada должно жить в palabra нас. tiene que vivir en nosotros. Как сказал Еремия, Como да, dijo Jeremías, я съел это слово, Yo me и comí оно tu горело во palabra мне. y me daba, era fuego dentro de mí. Бог не меняется. Dios no cambia, es И inmutable. никогда не будет, Бог связан только исключительно со своим словом. Y el Señor компромиссом. está vinculado exclusivamente con su propia palabra. Это люди меняются. Son las personas las que Это cambian. люди меняют Son las personas las que Принципы, pueden cambiar los слова свои. principios, sus Они palabras. отступают от того, что они говорят. Ellos pueden retractarse de lo que han dicho. Это люди, Es la persona. искажая Священное Писание, Son- подстраивая его Son los que cambian la palabra de Dios utilizándolo para sí под свою mismo жизнь. conforme a su vida. И мы потом посмотрим еще. Pero lo veremos más adelante. Значит, Господь сказал, все пройдет, Entonces все Jesús dijo, исчезнет, но todo Слово va a Божие pasar, todo va a desaparecer menos la palabra. никогда не пройдет. Nunca Tito. pasará. Vamos a ir a Tito. Титу, смотрим Титу. Апостол Павел наставлял, да, El этого apóstol возлюбленного Pablo брата, estaba enseñando a este amado hermano потому что, да, эти молодые братья Porque несли estos- Евангелие Божие. jóvenes llevaban la palabra de Dios y predicaban el Evangelio. Тит, 1 глава, A Tito 1, Тит, 1 глава, 1, 2. Смотрите. Павел, 1 стих, 1-2 стих. versículo 1 y 2. Смотрите, как говорит апостол Павел. Miren да, cómo dice el возлюбленному apóstol брату. Pablo. Павел, раб Божий, Pablo, siervo de Dios апостол же Иисуса Христа, y apóstol de Jesucristo, по вере избранных Божьих. conforme a la fe de los escogidos de Dios, Такие слова. qué palabras, И по знанию истины, y el conocimiento de la verdad, относящийся к благочестию. que es según la piedad. И он говорит дальше. Y dice más Второй стих. adelante, В надежде вечной жизни, en la esperanza de la vida eterna, которую обещал неизменный в Слове Бог. la cual Dios, que no miente, prometió Прежде вековых времен. antes del principio de los siglos. Значит, Господь уже O приготовил. sea, Dios ya desde Прежде antes создания мира ha это preparado Слово, toda la palabra чтобы оно исполнилось para в que нас. para que se cumpla en nosotros Познание истины, относящейся к благочестию. el Надо conocimiento de записать. la verdad que es según la piedad. Значит, это слово Entonces, дает нам esta надежду на palabra вечную nos жизнь. da esperanza de vida eterna Да? И он говорит, y dice, обещал
которую обещал неизменный в Y Слове Dios lo ha Бог. prometido. Y Él no miente, Él es inmutable. Бог не меняется. Dios no Слово cambia. Божие не La меняется. palabra de Dios no cambia. Поэтому очень важно, Por eso es tan когда мы importante говорим о Слове cuando Божьем. estamos hablando de la palabra Для de Dios. христианина Слово Божие – это его жизнь. Para el cristiano, la palabra de Dios es su vida. Если он познал Бога, Si ha conocido a Dios, он будет следовать за Él Словом Божьим. va a seguir la palabra de Dios. И мы посмотрим эти стихи важные. Y vamos a seguir viendo unos cuantos versículos. Бог не меняется, Dios no Его cambia, принципы не sus меняются, principios no cambian, стандарты не los меняются, estándares de Dios no заповеди cambian, не los меняются mandamientos no cambian и требования не меняются. y Требования. lo que el Señor demanda no cambia. Значит, Entonces, как к первой церкви, como en la iglesia primera, так и к последней церкви, como en la которая будет última существовать на этой iglesia земле. que va a existir en esta tierra, Эти принципы, эти estos заповеди, principios, estos это mandamientos, слово, estas palabras, как к первой, так и последней и como последующей para la церкви. primera, como para la última y para todas las Все iglesias, стоим es на la одном misma, основании. porque todos estamos parados en un fundamento. Все проходим одно и то же Евангелие Todos Божье. creímos en el mismo evangelio. Значит, Entonces, что Господь говорит нам в Своем ¿qué Слове? Dios nos está diciendo en su palabra? Бог говорит, покайся и веруй в Евангелие. Dios dice, arrepiéntete y cree en el evangelio. Значит, это покаяние и Entonces, вера. ese arrepentimiento y esa fe Прошли апостолы lo han pasado los apóstoles и прошли все братья, которые были после, да, 2 век, 3, 4, 5 и так далее, и до сегодня все Y lo han проходим pasado одно и то же слово. todos los hermanos desde el siglo I hasta el día de hoy, todos han pasado por ese arrepentimiento Значит, y esa человек fe. должен Entonces, cada раскаяться. persona tiene que arrepentirse, Человек должен поверить Богу, la persona tiene que creerle a Dios поверить в Евангелие y Божье. creer Это очень en el важно. evangelio de Dios. Значит, это же слово Esta «покайся palabra- и веруй» Arrepiéntate y cree каждому из нас. es para cada uno de nosotros. И если человек не раскается, Y si la persona no se он arrepiente, никогда не поверит él no podrá creer в Бога. en Dios. Понимаете? Это очень важно. ¿Entienden? Y es importante. Все проходим одно и то же покаяние. Todos debemos pasar el mismo Как сегодня arrepentimiento. много расширяют этот путь Hoy покаяния. muchos han tratado de ensanchar este camino. Если человек не имел боль, грусть, стыд, Si la persona переживания за свой грех, за то, что No ha он погибал, recibido, no ha experimentado con lágrimas y погибал, Ajá. стыд, que le грусть, da боль. vergüenza delante de Dios, le da dolor por todo lo que hizo delante del Если он Señor. не испытал эту печаль ради Бога, Si él no ha experimentado esa tristeza por Dios, тогда он не сможет él no podrá, доверить свою жизнь Богу живому, чтобы жить по Его Слову. no podrá creerle y confiarle su vida a Dios para vivir por esta palabra. Потому что, оправдавшись верою, мы имеем это примирение с Иисусом, мир с Богом. Porque tenemos redención por fe y Dios es que nos pone en paz con Dios. Как сегодня расширяют этот путь Hoy покаяния. ensanchan el camino del Ты просто arrepentimiento. прими Иисуса Христа. Tú recibes al Señor Jesús. Да не так важно это покаяние, самое главное, что ты признаешь себя No грешным. es tan importante el arrepentimiento como que tú te reconoces que eres pecador. Ты, главное, будь в церкви. Te dicen, lo importante es que estés en la Приходи к iglesia. нам на собрание Tienes que venir a nuestras reuniones и верь Богу, y что Он cree тебя en так Dios, любит, de que Él te ama tanto и тем самым y así губит mismo эти души. están matando a esas almas. Потому что Господь в Своем Porque Слове Dios en su неизменный. palabra, que es inmutable, Значит, покаяние и вера в Евангелие. arrepentimiento y fe en el Evangelio. К чему призывает Христос Его Слово? ¿A dónde está llevando el Señor en su К palabra? святой жизни. A vivir una vida santa. Человек раскаялся, осознал свой грех, La persona se arrepintió, reconoció su pecado, поверил Богу, доверился свою душу. le creyó a Dios, le confió su alma
и отделился от y греха se apartó de todo pecado и посвятился Богу, y se consagró a Dios. потому что жить святой жизни – это повеление Бога. Porque vivir una vida santa es un mandamiento de Dios. Будьте святы, ибо я свят. Sed santos como yo soy santo. И если человек не отделился от греха и не посвятился Богу, Si la persona no se ha apartado del pecado y no se ha consagrado a Dios, тогда он не исполняет это entonces слово. él no está cumpliendo la Как palabra de сегодня Dios. многие Como hoy не верят, muchos что есть святая жизнь. no creen que se puede vivir en santidad. Разговаривая с одним человеком, Conversando con una persona, которого родители que верующие уже sus много лет, padres son creyentes ya muchos и años, он, казалось бы, да, тот, который тоже следует за Христом, Если- ДВР, как у нас y называют, este joven es hijo de padres religiosos, дети, да, sí, родители, hijos que son de верующих padres родителей. religiosos, o sea, И creyentes. когда я с ним говорил, Pero cuando yo tenía a comunión Слове con él Божьем, y le hablamos de la palabra, и он мне сказал такие слова: él me dijo estas palabras: тебе уже пора по небу ходить. ya tienes que andar por A los mí, pues, cielos, no por la tierra. И я сказал: друг мой, Yo le dije, amigo, ты не исполняешь. tú no estás cumpliendo la palabra de Dios. Вникни Dice, в le Священное dije, Писание. y profundiza la palabra de Dios. Человек, если La не persona, отделится от si этого no se мира ha apartado de este mundo, сердцем, разумом, духом con su corazón, con su alma, con su espíritu, и не посвятится Слову si Божьему, no se ha consagrado a la palabra de Dios, он никогда, él nunca никогда не Nunca. увидит Господа. podrá ver al Señor. Без святости Porque sin santidad, никогда и никто не nunca увидит nadie Господа. podrá ver al Señor. Вы видите, как важно, о чем мы говорим? ¿Ven cuán importante es lo que estamos hablando? Неизменный в Слове Бог. Dios es inmutable en su palabra. Значит, жизнь свята. Entonces, hablamos de vivir en Иисус santidad. сказал Jesús такие слова: dijo estas palabras: умри для себя. muerde a ti mismo. Мы должны умереть. Наше «я» должно умереть. Tenemos que morir a nosotros mismos. Nuestro yo tiene que morir. Умри Morir для себя, para ti свое mismo, «я». a tu yo. Иначе ты не сможешь быть моим учеником. Porque de otra manera no podremos ser discípulos de Dios. Ну, разве можно умереть? ¿Y cómo se puede morir? Разве реально можно жить вот так, ¿Acaso es real как que se Слово puede Божье говорит? vivir así como está dicho en la palabra? Да, да и Sí, аминь. sí, amén. Вы понимаете? ¿Pueden entender? Это неизменное Слово Божие Es la palabra каждому из нас. inmutable de Dios para cada uno de Как nosotros. апостол Павел, Como para el apóstol Pablo, Петр, para остальные Pedro, апостолы a todos los apóstoles, a los и demás все apóstoles, братья, a которые todos прошли los впереди hermanos нас, que ya han pasado por delante de nosotros, они прошли именно с ellos этим Словом. pasaron este camino con esta palabra И они донесли его до нас неискаженно. y la han llevado hasta nosotros sin inmutablemente, o sea, sin cambiarla. Потому что Святой Дух следит за Porque своим Словом. el Espíritu Santo es el que vigila por su palabra. Он есть автор этого Слова. Él es el autor de esta palabra. Значит, Entonces, умереть за себя. Tenemos que Умереть за себя. morir a nosotros mismos. Господь говорит: возьми крест El Señor свой и dijo, следуй за мной. toma tu cruz y sígueme. И если кто не несет креста, Si тот не alguien может быть no моим está llevando учеником. la cruz de Cristo, no es del Señor. Братья, это и есть истина и здравый смысл. Hermanos, esta es la palabra de Dios Это неизменное Слово Божье. y es la palabra inmutable del Señor. Взять крест и Tomar la следовать за cruz y Христом. seguir a Cristo. Исключительно Exclusivamente по узкому пути. caminar por el camino estrecho. Исключительно по узкому пути, братья. Exclusivamente por el camino Это estrecho. я взял одни из основных да, el Señor me слов permitió самого Иисуса Христа. Tomar las palabras que el mismo Jesús había dicho. Идите узким путем. Andar por el camino Потому что estrecho. многие идут широким Porque путем. muchos van por el camino ancho. Бог избрал нам только исключительно узкий путь. Dios ha escogido para nosotros exclusivamente el camino Но как сегодня люди estrecho. расширяют его. Pero las personas tratan de ancharlo. Поэтому, Господи,
Por eso, Señor, смилуйся и сохрани народ Твой ten misericordia de tu pueblo, в целости, guárdalo Слова, en tu основания palabra, en tus fundamentos Слова Божьего. de la palabra de Dios, Чтобы мы и наши дети шли и проповедовали это para que Евангелие Божие. nosotros y nuestros niños puedan ir y predicar el Evangelio del Señor. Это один из важнейших требований, которые Господь Es uno de los никогда mandatos не изменит. Que Dios Никогда. ha dejado para nosotros y ellos no van a cambiar. Неважно, в какое время мы Y живем, no importa el tiempo que estamos viviendo, неважно, при каких обстоятельствах no мы importa живем, la circunstancia en que estamos viviendo, это слово не меняется. la palabra de Dios no cambia. Вы знаете, ¿Saben? но сегодня, Hoy, в это последнее en время, estos últimos tiempos, встречаются больше ver больше фантазеры, muchos que fantasean, фантазеры, o sea, que tienen mucha fantasía en su mente чем истинные поклонники Слова Божьего. y no son verdaderos adoradores de la palabra de Dios. Я думаю, кто знаком с этим понятием фантазеры, Y yo espero que puedan entender es lo que это те люди, digo которые acerca не de верят в fantasear. силу Евангелия. Estos son los que viven y no creen en el poder del Они Evangelio. расширяют себе. Son los И, que se anchan el camino да, кому проповедуют, расширяют этот y a los путь. que le predican le anchan el camino. Они говорят, что они знают Бога, но делами отвергаются от Него. Ellos dicen que conocen la palabra de Dios, pero con su vida lo niegan. Фантазер. O sea, son fantasiones, Правда, con su фантазеры. fantasía. Когда ты разговариваешь с ними, ты понимаешь, tú как hablas они con искажают ellos, Слово. Te das cuenta cómo ellos cambian la palabra de Как они Dios, cómo la придумывают distorsionan мгновенно. y cómo empiezan a inventar. Как они пытаются свои желания своего сердца cómo ellos приспособить tratan к Слову. Poner los deseos de su corazón y buscar argumentos bíblicos. Смотрите, Miren. фантазер. Los que fantasean. Тот, кто живет в Es своих aquel собственных стандартах. Que vive en sus propios estándares. Стандарт Божий Porque Dios для tiene su него не так estándar, важен, как его стандарт. pero para esa persona no le es tan importante Но я el так estándar de понимаю, Dios. Yo así lo entiendo. Мне так Así проповедовали. me ha sido predicado. Какая разница, кто и что тебе проповедовал? ¿Qué importa lo que te han predicado? Что говорит ¿Qué dice la Слово palabra? Божие? ¿Qué dice la palabra de Dios? Фантазер, тот, кто живет в своих собственных стандартах. Entonces los que fantasean son los que viven en sus Ilusias. propios estándares, en sus ilusiones, В баснях, как апостол Павел говорит, басням последуя, en cuentos, в мечтах, soñando, подгоняя Слово Божие под свои желания tratando de escoger la palabra de Dios, los lugares para cumplir sus deseos. и выдает их за действительность. Y За Слово Божие выдает. lo exponen como si fuera la palabra de Dios. Фантазеры, братья. O sea, fantasean estos hombres, hermanos. Давайте откроем с вами 2 Тимофея, Vamos a abrir con ustedes 2 de Timoteo, 4 глава, capítulo 4, с 1 стиха. desde el versículo 1. Апостол Павел говорит: El apóstol Pablo dice: «Я заклинаю тебя пред Богом и Господом нашим Иисусом Христом». Te encarezco delante de Dios y del Señor Jesucristo. Павел даже говорит: «Я тебя заклинаю». Pablo dijo: Te encarezco, o sea, Заклинаю. Который будет, итак, заклинаю, там так написано, заклинаю, да? no, that- Да, тебя пред Богом и Господом нашим Иисусом Христом, который будет судить живых и мертвых в явлении Его, Царстве Его. Смотри, как он начинает. Te Да? encarezco delante de Dios y del Señor Jesucristo, que juzgará a los vivos y a los muertos en su manifestación y en su reino. Я не буду комментировать, братья, здесь очень все Yo no voy понятно. a comentar, hermanos, porque se entiende muy bien. И он говорит: Y él dice: проповедуй Слово. Que prediques la palabra.
настой вовремя и не вовремя. que instes a tiempo y fuera de tiempo. Ты говори вовремя, неважно, Tú слушают тебя или нет. habla la palabra de Dios y no importa si te escuchan o no. Неважно, не хотят они слушать или нет, исполнять это No слово. importa si no te quieren escuchar, tú Павел cumple la говорит, palabra. проповедуй слово, истинное слово Él dice, Божие. predica la palabra verdadera. Обличай, запрещай, Redarguye, reprende, увещевай exhorta со всяким долготерпением и назиданием. con toda paciencia y doctrina. Ибо будет время, когда здравого учения принимать не будут, Porque vendrán tiempo cuando no sufrirán la sana doctrina, но по своим прихотям будут избирать себе учителей, которые льстили бы слуху. sino que teniendo comezón de oír, se amontonarán maestros conforme a sus propias concupiscencias. Значит, эти фантазеры, они Entonces, выбирают estos que себе fantasean empiezan a buscar para sí и выдают, что это есть истинное Слово Божие. cuentos y después lo exponen como si fuera la palabra de Но Dios. Христос нам Pero до Dios этого уже сказал, nos что Он ждет dijo от нас. lo que está esperando de nosotros. Читаем 4 стих. «И от истины отвратят слух и обратятся к бастям». Versículo 4. Y apartarán de la verdad el oído y se volverán Вот a они, las fábulas, a los cuentos. фантазеры, самые Esos son los que натуральные. fantasean naturalmente. Но ты будь бдителен во всем. Pero tú sé sobrio en todo. Переноси скорби. Soporta las aflicciones. Совершай дело благовестника. Исполняй служение твое. Haz obra de evangelista. Cumple tu ministerio. Как четко Господь говорит нам. Cuán claro Dios está hablando con nosotros. Давайте посмотрим Титу, Vamos a ir nuevamente a Tito, 1 глава, capítulo 1. 18 стих. Tito. 1:18. Стоп. Наверное, я извиняюсь. Где Un он говорит, momentico, por favor, donde él dice, ладно, я, наверное, это перепутал немножко, ну ладно. Значит, мы должны быть очень o внимательными, sea, tenemos que ser muy atentos что Господь говорит нам в Своем lo que Слове. el Señor nos está hablando en su palabra. Значит, много раз мне приходилось говорить с такими фантазерами. A mí personalmente muchas veces he tenido que hablar con esos que fantasean И я сейчас немножко расскажу, да? y yo voy a contar un poco. Однажды я говорил Una vez estaba hablando с одним человеком, con una persona он верующий уже более 20 лет. y él dijo que era creyente por 20 ya años. И когда Господь позволил мне с ним Y разговаривать, cuando el Señor me permitió hablar con él, конечно, всегда, да, все разговоры сводятся к основным учениям Иисуса Христа. y claro que toda la conversación siempre Это tiene que estar святая жизнь, это fundamentada обращение от греха, en la palabra de Dios, una vida santa, Это apartada de прощение maldad, грехов. que han recibido el perdón de pecados, потому что речь идет о жизни вечной, porque estamos hablando de la vida речь идет о eterna, славе Божьей. estamos hablando de la gloria de И мы Dios с ним говорили об y этих estamos вещах. hablando acerca de estos temas. И когда я ему начал говорить, да, cuando yo empecé a о том, hablar что Господь acerca очищает нас, de que el освобождает Señor нас от nos греха, limpia, nos hace libres del этот pecado, человек esta persona начал говорить мне, empezó a hablar, что ну как же мы живем в этом мире, pero ¿cómo? Si vivimos en este mundo, но как же все-таки мы, да, касаемся этого мира, там, nosotros греха tenemos и так далее. relación con este mundo, vemos И cómo es lo я que понял, sucede. что это просто фантазер. Y yo entendí que esa persona fantasea. И я ему сказал, веришь ли ты Священному Писанию? Y yo le dije, ¿tú crees en la palabra del Señor, en las Веришь ли Escrituras? ты ¿Tú crees апостолам Иисуса a Христа, los Его Слову, их apóstoles del Слову? Señor Jesucristo y a lo que han escrito? И я сказал, давай откроем Священное Y yo Писание le dije, vamos a abrir la Santa Escritura, и посмотрим, Y vamos что a ver говорит Господь. que 1 dice, Иоанна. lee la palabra, primera de Juan. 1 Иоанна, мы с ним открыли. Abrimos con él, primera de Juan. Да, он верит. Он говорит, я верю Y él Слову dijo, pues Божьему. sí, claro que yo creo en la palabra del Señor. Мы открыли 3. Мгм. Вот он, да. 3 главу, Y abrimos el capítulo 3, 4 стиха. desde el versículo 4.
Когда я ему сказал, я говорю, ты свято веришь в Священному Yo Писанию? le dije, ¿tú crees santamente Oscar, en la dale, palabra de dale. Dios? Él dijo, sí, yo creo. И мы с ним начали читать такие Entonces слова. comenzamos a leer la С palabra 4 стиха. desde el versículo 4. Всякий делающий грех делает и беззаконие. Todo aquel que comete pecado infringe también la ley, И грех есть беззаконие. pues el pecado es infracción de la ley. И он говорит, и вы знаете, что Он явился, Христос, для того, чтобы взять грехи наши, и что в Нем нет греха. Y sabéis que Él, nuestro Señor Jesús, apareció para quitar nuestros pecados y no hay pecado en Él. И теперь важный момент. Y ahora un momento importante. Всякий, пребывающий в Нем, во Христе Иисусе, Todo aquel que permanece en Él, en Cristo Jesús, не согрешает. no peca. Всякий, согрешающий, Todo не aquel видел Его и que не peca, познал Его. No lo ha visto ni le ha conocido. И я ему задаю вопрос. Y yo le Ты pregunté, грешишь добровольно и сознательно? tú pecas conscientemente Потому что грех, он добровольный и сознательный. reconociendo lo que estás haciendo, porque el pecado se hace conscientemente. И он говорит, да. Él dijo, sí, И я говорю, мы прочитали, всякий, пребывающий в Иисусе, не грешит. pero nosotros acabamos de leer, todo aquel que permanece en el Señor no Всякий peca, согрешающий не видел Его и не познал. porque el que peca no ha visto a Dios y le ha conocido. Ты грешишь? ¿Estás en pecado? Он говорит, да. Él dijo, sí. И я говорю, значит, ты от кого, если ты Entonces грешишь? yo le dije, ¿tú eres entonces de quién? Я говорю, Библия говорит, кто грешит, тот от дьявола. La Biblia dice que el que peca es del diablo. И он говорит, я от Бога. Y él dijo, no, yo soy de Dios. Это самый натуральный фантазер, Esa es una persona naturalmente que fantasea, который приспосабливает свою Слово Божие к своей жизни. que trata de cambiar la palabra de Dios conforme a su vida. 7 стих. Versículo 7. Дети, да не обольщает вас никто. Hijitos, nadie os engañe. Кто делает правду, тот праведен, El подобно que как hace он праведен. justicia es justo, como Él es justo. Кто делает грех, тот от дьявола. El que practica el pecado es del diablo, Потому что сначала дьявол согрешил. porque el diablo peca desde el principio. Можете себе просто представить? Pueden solamente imaginarse. Изменил Бог свое слово? ¿Ha cambiado Dios su palabra? Нет. No. Если грешишь, Si has pecado, Слово Божие говорит la palabra от dice, дьявола. eres del Потому что diablo. сначала дьявол Porque согрешил. desde el principio el diablo ha pecado. И здесь становится понятно, Y aquí todo empieza a какое ponerse en su Евангелие lugar. принял ¿Cuál es el человек. evangelio que ha Каким recibido esa словом он persona? живет. ¿Con qué palabra está viviendo? Он придумывает. Él se está inventando. Он басням последовал. Él ha Чьим-то seguido a басням. fábulas de cualquiera ya. Видите? Ujú. ¿Pueden ver? Просто удивительно. Очень много таких свидетельств, которые, да, вот Y встречаешься lamentablemente с hay muchos людьми, testimonios con que nos hemos topado para разговаривая с одной hablar. женщиной, También está hablando con una она не mujer перестает говорить иными языками. y ella siempre anda hablando en lenguas, Но она говорит, я не люблю своего мужа, я ненавижу его. pero ella dice, yo no amo a mi esposo, yo lo aborrezco. Она так и говорит, Así mismo lo decía. он иногда меня доводит, я его сковородкой бью. A veces él como si me pone la cosa mala y yo le puedo golpear. Это страшно. Y eso es horrible. Это не есть Евангелие Eso no Божье. es el Evangelio de Dios. Но я же говорю языками, а это как? Y ella dice, pero yo hablo en lenguas. Я не знаю, какими языками Yo no говорит sé человек, en qué lenguas está hablando esta mujer, но это не есть pero esto Евангелие. no es el Evangelio de Dios. Меня так сегодня коснулся Господь. A mí me ha tocado hoy el Señor. У меня мурашки бегали до вечера по моей Tenía el плоти. pelo erizado por todo el cuerpo. И так было, такое присутствие Бога Y yo было. sentía la presencia de Dios. Но почему-то Pero, все ¿por остается qué? на мурашках. Después todo se detiene en esos pelos erizados. Разве Бог играет на чувствах, на ¿Acaso эмоциях? Dios está jugando con las emociones o lo que sentimos? Бог не играет на No, чувствах, Dios no эмоциях. está jugando con nuestras emociones ni nuestros sentimientos. И если бы реально тебя Si коснулся Господь, realmente la presencia de Dios te hubiera tocado,
или проговорил бы что-то тебе. o te ha dicho algo, И я говорю, никогда этот человек не остался бы прежним. esa Никогда. persona nunca hubiera sido la misma, nunca más. Потому что когда Господь трогает человека, Porque cuando el все Señor меняется toca a la вокруг persona, него. todo cambia en su vida. Братья, Hermanos, Господь сказал el Señor Аврааму всего le лишь dijo одно слово. Abraham una palabra, Выходи. le dijo, sal, Выходи от отца своего и sal de следуй la за casa мной. de tu padre y sígueme. И он повиновался этому слову. Y él fue y obedeció a esa palabra. И он повиновался настолько, Y что él стал obedeció другом Богу. de tal manera que se hizo amigo de Dios. Он стал отцом всех верующих, потому что поверил этому слову Él se одному. hizo amigo de Dios porque él obedeció la palabra de Dios. Изменилась его жизнь, Бог проговорил ему. Porque la palabra le cambió la vida por completo. Изменилась его жизнь Le cambió абсолютно. la vida por completo, Бесповоротно absolutamente, изменена. y sin vuelta atrás. Кардинально изменилась его жизнь. Cardinalmente cambió su vida. И причем он даже пошел туда, куда не знал. Inclusive, él fue a donde todavía no sabía dónde iba. Значит, когда Бог говорит, меняется жизнь Entonces, cuando человека. el Señor te toca, te habla, la vida se cambia. Когда Моисею, Бог позвал Cuando el Моисея, Señor llamó a Moisés, Моисей рухнул перед Богом. Moisés cayó delante del Señor. Сними обувь твою. Y el Señor le dijo, quítate las sandalias, Вы понимаете, насколько Бог свят в своем слове? porque saben cuán santo es el Señor en su palabra. Пойдешь и выведешь народ мой. Y le dijo, irás y sacarás a mi pueblo. Моисей Y Moisés повиновался Божьему слову. obedeció a la palabra del Señor. И мы видим, какую славу, Y какая vemos слава con была. cuánta gloria él vivió. Братья, когда Исаия, Cuando Isaías, а Исаия в греческом слове Бог есть Спаситель, перевод. Isaías en la traducción Его es имя означает Бог есть Спаситель. Dios es la salvación. Когда Исаия увидел Cuando Isaías в присутствии Бога, estuvo en la presencia del Señor, у него мурашки бегали по всему телу весь вечер, наверное. seguro que él tenía el pelo rizado toda la noche. Я нечистыми устами. Yo, dijo él, con labios Он чуть не умер там от impíos, страха. o sea, que no son limpios, Бог проговорил к pero el нему. Señor le habló y le И он взял, dijo, очистил и сказал, y le теперь tocó ты чист. los labios y dijo, eres limpio por mi Изменилась palabra. жизнь Исаии, изменилась. Se cambió la vida de Isaías, Поэтому cambió. это так далеко от того, что Господь мне проговорил, Он коснулся, Он это. Eso todo está lejos de esas No, emociones de que жизнь Dios me ha меняется. tocado, Dios me esto, pero la vida no ha Но cambiado. Слово Божие не есть самый максимальный авторитет в твоей жизни. ¿Acaso la palabra de Dios no es la autoridad máxima en tu vida? Братья, Hermanos, наш возлюбленный брат Иоанн, nuestro amado hermano Juan, креститель, el за Bautista, одно только Слово Божие, которое он отстаивал, Por он la лишился palabra. головы. por la palabra que él llevaba hacia adelante, se quedó sin cabeza. Царь, тебе не должно иметь жену, Él le dijo al брата, rey, no te es lícito tomar la потому mujer что de tu Слово hermano, так говорит. porque la Biblia dice así, la palabra И dice он así. лишился головы. Y Ну se какая quedó sin слава cabeza, Божия. pero él vivió la gloria Вы de Dios. понимаете, братья, Pueden что entender, остановит hermanos, христианина ¿Qué puede сказать detener a un истину, cristiano de жить hablar la здравым verdad? смыслом истины? De vivir con la mente de la verdad. Никогда не сойди с этого пути. Nunca puedes desviarte de este camino. Что бы тебе ни стоило, Слово Pase lo que Божие. pase, cueste lo que cueste, es la Amén. palabra Da de y Dios. amén. Es sí y en el amén. Помните, когда Иоанн увидел Христа, Recuerden cuando Juan vio a Jesús. как он замертво упал. Él casi sin vida cayó delante de él. И многие другие Y братья, muchos otros hermanos которых так жизнь менялась. que cambiaban sus vidas. Бог меня позвал. Cuando Он мне Dios nos сказал, llamaba, Он Cristo me доверил мне dijo, Евангелие Cristo Божие. me ha dado el Evangelio Это eterno para Его Слово, llevarlo. которое Он поставил превыше своего Es la имени. palabra que Dios ha puesto por encima de su nombre.
Бог трогает нас, трогает тебя и меня только с Dios одной целью, nos чтобы toca a ti пробудить y a нас. mí. ¿Para qué? Para hacernos despertar, avivarnos. Пробудить, потому что мы живем в последнее время. Porque vivimos los últimos tiempos. И наш враг Y nuestro enemigo будет делать все, está haciendo todo lo чтобы мы posible ослабели в этом para que слове, nos debilitemos en la чтобы palabra. мы сняли глаза с Para этой que истины. quitemos la mirada de las verdades bíblicas. Но Павел говорил Pero Pablo le Тимофею, decía a Timoteo, но ты будь бдителен pero во tú всем, sé sobrio y vela, переноси скорби, soporta las и tentaciones, исполняй служение, проповедай Евангелие cumple Божие, tu ministerio y predica el evangelio de Dios. потому что мы живем в последнее время. Porque sí vivimos los И это últimos время tiempos. подготовки, братья, Es tiempo de подготовки. preparación. Это время исправить пути свои, Es деяния tiempo. свои, жизнь свою. Es tiempo de preparar nuestro camino, de cambiar lo que falta por cambiar. Это время поправить свои Es el светильники momento cuando tenemos по que Слову poner Божьему. nuestras lámparas encendidas y prepararlas según la palabra de Это Dios. время ожидания. Es tiempo de espera. Поэтому Господь говорит, смотрите, искупление ваше приближается. Por eso el Señor dice, miren porque ya su salvación está cerca, su redención está Поднимите ваши cerca. очи. Levanten sus ojos. Братья, это очень важно. Es muy importante, hermanos. Знай, Mira, без святости sin santidad никто Nadie никогда nunca не увидит Господа. podrá ver al Señor. Иисус сказал, Jesús без dijo, этой чистоты невозможно sin esta подойти к Богу. santidad no se puede acercar a Dios. Невозможно войти в Его присутствие, No se угодить puede Ему, entrar en su presencia y agradarle. чтобы иметь благодать Божию. No se puede tener la gracia de Dios. Нужна святая, Tenemos que vivir отделенная от греха и una посвященная vida Богу жизнь. santa, apartada de pecado, consagrada al Señor. Значит, без чистого сердца Entonces, sin un никто corazón не limpio, узрит Господа. nadie verá al Señor. Это Слово Божие. Esta es la palabra de Dios. Давайте откроем Иоанна 12 глава. Vamos a abrir con ustedes Juan capítulo 12. Иоанн 12 глава. Juan 12. Двенадцать, 48. Capítulo 12, versículo 48. Да что ж такие листы-то? Двенадцать, 48. 12:48. Смотрите. Miren, Отвергающий меня el que me rechaza и не принимающий слов моих y no recibe mis palabras, имеет судью себе. tiene quien le juzgue. Ты видишь, отвергающий слово Puedes моих ver, el que и не rechaza принимающих y el que no recibe слов моих las palabras del Señor, mis имеет palabras, судью себе. tiene quien le juzgue. Слово, La которое palabra я говорил, Que ha hablado, оно будет судить его в последний день. ella le juzgará en el día postrero. Вы видите? ¿Pueden ver? Значит, если человек не исполняет Слово Божие, Si, Он la будет persona судим этим no словом. cumple la palabra de Dios lo va a juzgar. как важно, братья, это. Es tan importante, hermanos, Это говорит сам Господь. porque es Dios mismo quien está Когда Он hablando. пришел на землю, Он сказал, Cuando я vino не a este пришел нарушить mundo, это Слово. Él dijo, yo no vine para cambiar Я la ley, пришел исполнить yo его. vine para cumplirla. Небо и земля пройдет, но Слово Его La не palabra, пройдет. el cielo y la tierra pasarán, pero mis palabras no pasarán. Давайте посмотрим. Vamos a abrir. Апостол Павел говорил, El apóstol Pablo, живите достойно благовествования Евангелия. él dijo, vivan conforme el evangelio de Dios, Евангелие Божие. Давайте del откроем evangelio del Филиппийцам. Señor. Vamos a abrir Filipenses. Мы посмотрим эти стихи важнейшие. для Vamos нас. a ir estos versículos que son muy importantes. ¿Qué cuesta? Филиппийцам.
1 глава, Ajá. Capítulo 1, Филиппийцам 1 глава, Filipenses capítulo 1, 27-28 стих. versículo 27 y 28. Только живите достойно благовествования Христова, Solamente que os comportéis como es digno del Evangelio de Cristo, чтобы мне, приду ли я и увижу вас, Para- или не приду, para que sea que vaya a veros o que esté ausente, слышать о вас, что вы стоите в одном духе, подвязаясь единодушно за веру евангельскую. oiga de vosotros que estáis firmes en un mismo espíritu, combatiendo unánimes por la fe del Evangelio, Чтобы все мы стояли за para que эту todos веру, nosotros которую передал нам estemos Господь, firmes por esta fe que Dios nos ha за entregado, веру евангельскую, por за la Слово fe del Божие. Evangelio en la palabra de Dios. 28 стих. Versículo 28. И не страшитесь ни в чем противников. Y en nada intimidados por los Это que se для них oponen, есть предназначение погибели, para que ellos ciertamente es indicio de а perdición, для вас спасение. mas para vosotros de salvación. И сие от Бога. Y esto es de Dios. Значит, не страшись, брат, не Entonces, страшись, no сестра. tengas miedo, hermano y Говори hermana. Habla la verdad. Помните, Господь сказал, Recuerden, el Señor dijo, если ты видишь si tú ves согрешающего a un брата, hermano que ha pecado, и если ты не обличишь его, y si no lo vas y no lo reprendes, то ты понесешь его грех на себе. la sangre de esta persona lo llevarás tú. Но если обличишь его, Pero то si ты le спас hablas, душу свою. tú salvarás tu, А он tu понесет vida, сам свой tu грех. alma, y esa persona llevará la sangre de su pecado. Поэтому Павел говорит, проповедуйте Евангелие, Por eso чтобы el у нас Señor был dijo, один дух в Pablo этом. dijo, predica el Evangelio y no tengas miedo. 1 Тимофея, Vamos a ir a 1 Timoteo, 1 Тимофея, ух, листочки. no, Новое там. la Biblia nueva, por eso le es difícil. Значит, 1 Тимофея 6 глава, Ajá, capítulo 6, 3-5 стих. versículo 3 al Смотрите, 5. братья. Miren, hermanos. Пустые споры, с 3 стиха. Да, с извиняюсь. 3. Ujú. Кто учит иному и не следует здравым словам Господа нашего Иисуса Христа и учения о благочестии, Si alguno enseña otra cosa y no se conforma a las sanas palabras de nuestro Señor Jesucristo, вы видите, да? ¿pueden ver, Кто hermanos? учит иному. Вот, Los фантазеры эти Los учат. que enseñan otras cosas, esos son los que fantasean precisamente. Тот горд, ничего не знает, Y a la doctrina que es conforme a la piedad está envanecido, nada sabe. но заражен страстью состязания. Y delira acerca de cuestiones, Как они отстаивают грехи. ellos están conformándose con el pecado. Да, состязанием и словопрением, Y contiendas de palabras, от которых происходит зависть, распри, злоречие, лукавые подозрения. de las cuales nacen envidias, pleitos, blasfemias, malas sospechas, Пустые споры между людьми, поврежденного disputas ума. necias de hombres corruptos en entendimiento. Это и есть превратный ум. Eso es tener una conciencia cauterizada, Чуждыми истины, privados de la verdad, которые думают, будто благочестие служит для прибытка. que toman la piedad como fuente de ganancia. Удаляйся от таковых. Tienes que apartarte de ellos. Вы видите, Apártate братья? de los tales. Они думают, Ellos piensan что как будто Бог должен их обогащать, como si благословлять, Dios tiene que что Он только для этого и bendecirlos, нужен. que solamente Dios,
es necesario para la vida personal, para bendecir, para las finanzas y todo eso. Когда послушаешь их свидетельства, Cuando tú escuches sus они все testimonios, говорят только о том, мне Бог дал, мне todos Бог ellos hablan de благословил. una misma cosa. Dios me dio, Dios me Я bendijo. купил машину, Yo слава compré Богу. un carro, gloria a Dios. Ой, я строю дом сейчас, Ah, вообще yo не estoy был, и вдруг. construyendo una casa ahí, grande. Вот откуда все эти И todos- призывы к процветанию и благополучию. Todo, ahí vemos todas esas falsas doctrinas acerca de la prosperidad. Вот отсюда. De ahí viene. Пустые споры между людьми поврежденного ума. Ellos tienen un corrupto entendimiento, por eso empiezan a hablar cosas que no deben. Правда, они думают, что Бог спас их для того, чтобы они на этой земле укоренились Y ellos в creen шоколаде. que el Señor los salvó para que ellos vivan bien en esta tierra como que estando en chocolate. Христос сказал нам не только веровать, но и Y el страдать. Señor dijo no solamente que crean, sino que también padezcan por el Evangelio. Поэтому мы должны быть очень Por eso осторожны. nosotros tenemos que tener mucho cuidado. Значит, смотрите, давайте посмотрим. Сам Господь говорил Матфея 7 Vamos a глава. ir a las palabras que dijo el mismo Señor en Mateo Матфея 7 глава. 7. Все эти стихи, они просто жизненно важны для нас. Todas estas palabras son muy importantes para nosotros. 7 глава – это Нагорная проповедь. El capítulo 7 es Ну, Нагорная проповедь, да. la predicación del 24 Sermón del стих. Monte. 24. Да. 24. Почему именно Господь говорил такие слова? Итак, El Señor dijo, всякого, кто слушает слова мои сии и исполняет их, уподоблю мужу, благоразумному, который построил дом свой на камне. cualquiera pues que me oye estas palabras y las hace, lo compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Да, это как бы последние стихи Нагорной проповеди. Господь Son говорит, casi las últimas palabras del sermón. кто слушает, Aquel que внимательно escucha con слушает atención Слово Божие la palabra de Dios и исполняет, живет этим y las Словом, pone en práctica, vive según esa palabra, тот будет благоразумный, он будет под esa благословением. persona será sobria, prudente, vivirá bajo la bendición de Dios. Ну, вы знаете эту притчу, да? Ustedes saben estas А palabras теперь de la давай palabra. 26. А всякий, кто слушает сии слова мои и не исполняет их, уподоблю человеку безрассудному. Значит, тут говорит, итак, всякий, кто слушает слова мои Да, я сии скажу и про это. исполняет их, а то я- El versículo 26. Pero cualquiera que me oye estas palabras y no las Тот hace, благоразумный. le compararé a un hombre insensato que edifica su casa sobre la arena. Entonces vimos al principio que el que escuche y la hace es prudente. 26 ты сказал, да? Да, и что? Да. Тот, кто слушает, тот... Или человек Исполнитель. исполняет, и Бог благословляет O la его всю persona его жизнь. pone en práctica, actúa según la palabra de Или Dios он y Dios просто lo bendice. Не имеет ума, O вообще ума la не имеет. persona es Фантазер. imprudente, son de las que fantasean, no Поэтому, viven conforme a Dios. когда приходят трудности, Por eso, cuando vienen когда las приходят проблемы, dificultades, las situaciones, los problemas, этот человек падает, его вера падает, он терпит как бы крушение веры. esa persona cae, su fe cae y vive en adversidades. Значит, Иоанна Juan 14. 14. Иоанна 14. Juan 14. Ой, Господи Иисус, сохрани народ свой в Слове Его. Oh Señor, guarda tus hijos en tu palabra. 14-24 стих. 14:24 de Juan. Кто любит меня, то соблюдет заповеди Да. меня. 24 стих. 24. Любящий меня. El que me ama, Иисус сказал в ответ, 23 стих. Кто любит меня, тот соблюдает Слово Мое. versículo 23. 23. Jesús dijo,
el que me ama, mi palabra guardará, и Отец мой возлюбит его, y и mi мы Padre придем к нему, le amará y vendremos a él, и обитель у него y сотворим». haremos morada con él. Видите как? ¿Pueden ver? Кто любит, Pues el que ama кто любит меня, тот соблюдает мое слово. И мы с va a Отцом будем guardar su благословлять palabra, его. y el Padre y Jesús bendecirán a tales personas. 24 стих. «Не любящий меня не соблюдает слов моих». El que no me ama, no guarda mis palabras. Слово же, которое вы слышите, не есть мое, но пославшего меня Отца. Y la palabra que habéis oído no es mía, sino del Padre que me envió. 8 глава Иоанна. Vamos a ir ahora al capítulo 8, 8:47. 8:47. Смотрите, 8:47. 8:47 de Juan. Смотрите, какой важный стих. Miren unas palabras importantes. Сам Иисус сказал, кто от Бога, Jesús mismo lo dijo, el que es de Dios, кто от Бога, тот слушает las palabras de Слово Dios Божие. oye. Кто от Бога, он будет стоять на Слове Божьем. El que es de Dios va a estar firme en la palabra de Dios. Кто любит Иисуса, будет исполнять Его El que Слово. ama a Jesús va a cumplir su palabra. Вы потому не слушаете, что вы не от Бога. Por esto no la oís vosotros porque no sois de Dios. Как четко Господь El ставит. Señor bien claro dijo este versículo. Альтернативы Слову Божьему нет. Para la palabra de Dios no hay alternativa. Да благословит нас Господь и Que el поможет Señor нам nos нести bendiga это y Евангелие nos Божие, ayude a llevar el Evangelio de Dios пока не увидим Христа как есть. hasta que no veamos a Cristo tal como А Он es. уже скоро придет. Y ya Cristo viene pronto. Держи, брат, слово, держи, сестра, слово. Aguanta la palabra, hermano, hermana, Вот здесь. aquí. Да благословит тебя Господь. Que Dios os Amén. bendiga. Amén.